Синыбджэгъухэ, Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дауэ фыщытхэ? Фщӏэрэ фэ удуӏ псалъэм къикӏыр? Пэжщ, афэрым, удуӏ псалъэр уадаӏэм къыхэкӏыу аращ, къабзагъэ жиӏэуращ и купщӏэр. Дин ислъамым къалэн тщищӏащ андез къэтщтэн хуейуэ нэмэз щӏыгъуэ ипэ къихуэу. Аращ нобэ сыкъыщӏэкӏуар, андез щтэкӏэ зэгъусэу зэдгъэщӏэн папщӏэ. Андезым ипэ къихуэу Алыхьым и цӏэр къитӏуэн хуейщ, бисмиллахь къыжытӏэу. Адэкӏэ ди ӏэбэлагъитӏри щэнейрэ фӏыуэ дотхьэщӏыр, ди ӏэпхъуамбэ зэхуакухэм псы дэдгъэхьэурэ. Мис мыпхуэдэу. Къыкӏэлъыкӏуэу ди жьэм псы жьэдогъэжыхьыр фӏыуэ. Мис мыпхуэдэурэ. Ауэрэ щэнейрэ дощӏ, а щӏыкӏэми хьэрыпыбзэкӏэ мадмадэкӏэ йоджэр. Ди ӏэ ижьымкӏэ псы мащӏэу ди пэм идогъэжыхьыр, иужь иту ӏэ сэмэгумкӏэ псыри къыдолъэфыжыр. Арикӏ щэнейрэ дощӏ. Абыикӏ хьэрыпыбзэкӏэ аль-истиншакъ, аль-истинсаркӏэ йоджэр. Къыкӏэлъыкӏуэу мыпхуэдэу ди нэкӏур псорикӏ дотхьэщӏыр, щэней тхьэщӏыгъуэ. Псырикӏ нэкӏу псом лъэӏэсын хуейщ, тхьэкӏумэ ижьым щыщӏэдзауэ тхьэкӏумэ сэмэгум нэсыхункӏэ. Натӏащхьэм щыщӏэдзауэ жьакъыпэ лъабжьэм нэсыхукӏэ. Мис мы зэрыфлъагъум хуэдэу. Адэкӏэ ди ӏитыр дотхьэщӏ щэнейрэ, ӏэпхъуамбэм щыщӏэдзауэ адакъэм нэсыхункӏэ. Мис мыпхуэдэу. Ипэу ӏэ ижьымкӏэ къыщӏыдодзэри, адэкӏэ сэмэгур къыпыдощэр. Къыкӏэлъыкӏуэу ди щхьэ псом зэ ӏэ дыдолъэр ди ӏэ псыфымкӏэ. И гупэм щыщӏэдзауэ щхьэщӏыбагъымкӏэ декӏуэкӏыурэ, адэкӏэ щхьэпэдыгум къыщӏыдодзэри щхьэгупэмкӏэ зэрыфлъагъум хуэдэу. Щхьэгупэм щыщӏэдзауэ щхьэпхэдыгум нэсыхункӏэ зэ фӏэкӏа ӏэ дэдмылъэми хъунущ ди ӏэ псыфымкӏэ, зыгуэркӏэ щхьэцыр ӏувмэ. Адэкӏэ ди тхьэкӏумэхэр зэгъусэу и кӏуэцӏкӏи и щӏыгукӏи зэ дотлъэщӏыр, куэд мыщӏэу ди щхьэ ӏэ зэрыдэтлъа ди ӏэ псыфымкӏэ. Адэкӏэ лъакъуитӏым и деж доӏэбэри, тӏурикӏ фӏыуэ дотхьэщӏыр, лъэпкъынэм нэсхункӏэ, щэнейрэ. Ипэу лъакъуэ ижьымкӏэ щӏыдодзэри, итӏанэ лъакъуэ сэмэгур къыкӏэлъыдогъакӏуэ. Уа, си ныбжьэгъухэ, абыкӏэ андезыр дгъэзэщӏа мэхъур. Къытхуэнэр дугьэ тщӏыуэ Тхьэм делъэӏунращ, ди бегъымбарым Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэу хъуэхъум я нэхъыфӏыр зылъысыным зэрыжиӏэу щытам хуэдэу. Къыжыфӏэ, си ужь фиту. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Мис иджы си ныбжьэгъухэ, нэмэзым хуэхьэзыр дыхъуащ. Къабыл дэрикӏ фэрикӏ Алыхьым фщищӏ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.